Mbovy ára riremínte Jesús oike jey Cafarnaúmpe, ojekuaávo umi ha'e oĩha hógape, hetaiterei umi oñembyatýva ha ndaijavéi upe okẽ renondépe ha ha'e oñe'ẽ chupekuéra. Upérõ irundy kuimba'e ogueru peteĩ ijapávape. Ha ndaikatúigui og̃uahẽ Jesús rendápe hetágui umi upépe oĩva, ombokua hikuái pe óga ape ha'e oĩháme, ha upérupi omboguejy hikuái pe hasývape hupápe. Jesús ohechávo mba'eichaitépa ha'ekuéra ojerovia hese he'i pe hasývape. Che ra'y, ojehejareíma ndéve ne angaipa. Upépe umi Moisés rembiapoukapy mbo'eha oguapýva hína upépe he'i ipy'apýpe. Mba'ére piko kóva péicha oñe'ẽ? Ojahéi niko Tupãre, ko hendaguépe oĩrõ guáicha, Tupã añónte niko ikatu ohejarei ñandéve ñane angaipa. Ha Jesús pya'e ohechakuaa mba'épa he'i hína hikuái ipy'apýpe ha oporandu chupekuéra. Mba'érepa pejepy'amongeta péicha? Mba'épa ndahasyive ja'e ko ijapávape ojehejareíma ndéve ne angaipa térãpa epu'ã ehupi nde rupa ha eguata? Néi, ahechaukáta peẽme che, yvypóraicha ajuva'ekue, ikatuha aipysyrõ oimeraẽvape ko yvy ári. Ha upévo he'i pe ijapávape. Ndéve ha'e, epu'ã, ehupi nde rupa ha tereho nde rógape. Upépe pe ijapáva opu'ã ohupi hupa ha osẽ upégui opavave renondépe. Upévare opavave ohecha ramo ha omomba'eguasu Tupãme he'ívo. Peichagua mba'e ndajahecháiva araka'eve. Upéi Jesús oho jey yguasu rembe'ýpe, opavave oñemboja hese ha ha'e oporombo'e. Ohasávo, ohecha Alfeo ra'y Levípe oguapýva hína viru oñemono'õhápe Rómape g̃uarã. Jesús he'i chupe. Eju che moirũ. Leví opu'ã ha oho hendive. Jesús okaru hína Leví rógape ha heta umi viru omono'õva Rómape g̃uarã ha ambue herakuã vaíva oguapy avei mesápe Jesús ha hemimbo'ekuéra ndive, heta niko umi oikóva hapykuéri. Mbovymi Moisés rembiapoukapy mbo'eha fariséova ohechávo Jesús okaruha umíva ndive oporandu hemimbo'ekuérape. Mba'éicha rupi piko pene mbo'ehára oguapy okaru viru mbyatyha ha iñangaipáva ndive? Jesús ohendu upéva ha he'i chupekuéra. Hesãiva noikotevẽi pohãnohárare, hasývante. Che ndajúi ahenóivo hekojojávape, hembiapo vaívapente. Peteĩ jey, Juan Bautista remimbo'ekuéra ha fariseokuéra ohasa jave ára ho'u'ỹre mba'eve ojeho Jesús rendápe ha oporandu chupe hikuái. Juan Bautista ha fariséo remimbo'ekuéra niko ohasa jepi ára ho'u'ỹre mba'eve. Mba'ére piko ne remimbo'ekuéra ndaupéichai? Jesús he'i chupekuéra. Peẽ piko peimo'ã peteĩ omendaramóva irũnguéra oñembyasytaha ha'e oĩ aja hendivekuéra imendahápe? Nahániri, ndaikatúi ho'u'ỹvo mba'eve. Ág̃ante og̃uahẽne ára ipore'ỹvo ha'e ha upépe katu ohasáne ho'u'ỹre mba'eve. Avave niko nombovyvýi ao pehẽngue pyahu ao tujáre. Pe ipyahúva oñyñýine ha omondoro jeýne pe itujáva, ha upekuévo omondoro tuichave. Kaguy pyahu niko noñembohyrúi kaguy ryru tujápe. Péicha ojejapórõ umi kaguy ryru osoróne ha oñehundíta pe kaguy ha umi hyru. Upévare, kaguy oñembohyruva'erã kaguy ryru pyahúpe. Umiha árape Jesús ohasa ohóvo kokue rupi peteĩ pytu'uha árape, ha hemimbo'ekuéra oñepyrũ oipo'o trígo ha ho'u. Umi fariséo he'i ichupe. Ema'ẽmi, ne remimbo'ekuéra niko ojapo ojejapo'ỹ'arã pytu'uha árape ave. Ha'e katu he'i chupekuéra. Ndapeikuaái nga'u piko mba'épa Ñandejára Ñe'ẽme he'i, David ojapóvo iñembyahýi ramo guare iñirũnguéra ndive? Oike hikuái tupaópe Abiatar pa'i guasúrõ guare, ha ho'u umi mbujape Tupãme oñemboyke va'ekue ha pa'ínteva ikatúva ho'u, ha ome'ẽ avei iñirũnguérape. He'i avei chupekuéra. Pytu'uha árako ojejapo va'ekue yvypórape g̃uarã, ndaha'éi yvypóra pytu'uha árape g̃uarã. Upévare, che, yvypóraicha aju va'ekue areko che pópe ha'évo mba'emba'épa ikatu ojejapo pytu'uha árape.